Troxike bracket homangding aparman Carlitang Rusem Sonsingti Arong Kachiwarni Katalon. All Karbi Anglong Sarkari Gaw Buratum Karbi Anglong Damas Council Authority Consultative Minamay Kang Nipon. Kardom pini pramda mabirtalong penini sami promenel tipungpi non birtang tan pen arjupanitha. Karbi Anglong Damas Council pen patir biponsi pini Carlitang Rusem Sonsingti amen pen kasilam pon akumlin mirbirialong Carlitang Rusem Sonsingti aphan kachikimo asai padopon. Labangso ka chikimo pona sailong adaba pora hut mira lik lapen milur pen chikimo padopon. Labangso asailong Karbi Anglong Damas Council along Principal Secretary SK Das lapen Secretary Haihuatum Chitongdun. Lapen ka Chitongdun akhitin lapen adhorom tin atum pen lun lampaning jepon rinti. Adun thuahut Rusem Sonsingti asupi Mary Monjuringti katharpi aphan Carlitang Rusem Sonsingti alamo pachithan. Aduntu Principal Secretary SK Das lapen kapre kithigi atum kachitongdun ta lamthe jairinti. Anparda Klimsomara tumaphan Samson Singti Arjan kihinga saita kachipadi patupon. Isi ningdugalam theke pini asonson Karbia kheitum bangso kitalonalong armu chitongdun onangji aporlo sita aphaya bangka chitongdun jumpi kasonsi theklong. Difupen Rajiv Rongpi Karbi Daily News. Niphai Inkora Troxy Arni Difu Karbi Anglong Damas Council along All Karbi Anglong Sarkari Gaw Buratum lapen Council Authority atum pen Consultative Midamay Kang Nipon. Bangso amai Kang Nipon along Mai Charipon Maipu Sarkari Tiso lapen Mai lam the Dorsing Terang pensi Than Pachini Pon Laso amai long Kaningje pon ke Longle Phelang Patta Kasimar Transfer Hehui Sitami Nilitum aphanta Nang Pachini Pon Nangji lapen Nilitum SGB aphan Authority ta Council pensi nangki pilopot lasi non recognized aphan sitami nangpi nangji lapen nilitum non puan ta bainong parotroxy vetlang lasi bainong sitami prabjin pen nangpapa ponangji pusi nilitum AKSGB pen Council Authority atmaphan juningri padopon puta alang litum pen pherangki atmaphan nangpachini dun. News Text Report Karbi Daily News. Ini All Karbi Anglong Sarkari Gambura Association ahin pen consultative meet with Karbi Anglong Damas Council Authority pulo taboi phis tame atumi earning sam pena masi assembly election ya phan code of conduct dokoka joine ilitum kaching honai Karbi Anglong Damas Council CM Tuliram sir ake hai lapen ke revenue IM in charge Omor Singh Tiso alangli phan tum phanse dak pini consultative amai long ke phapondo tawoi phi sitame laso code of conduct ke doko ka joine maselangli tum nang chetong dun thekhelelo saboi phi sitame ni tum Karbi Anglong East West pendanglok kado gawe Sarkari Gambura committee ahin pen anta dak ni tum long nang chetong dun asi bang pharoi sira phokep an amu SGB ni tum dak chetong pen ni tum laso krungsai amai along ni tum dak nang chetong lundo lasi litum Sarkari Gambura Association ahin pen ni tum ki paklang pon abang pang kelpet kithir thip ajakong lapen ki klem pon bom jilang asayang deng aputhak sitame ni tum ni tum ambong jethan chimung pon long lo lapen thu bangke ki bang jilang Sarkari Gambura tum PPC litum ki claim me anma ki claim nang alang ma lahai pusak sitami ni tum tak chingwai pon lo lasi ni tum Karbi Anglong Sarkari Gambura Association ahin pen Karbi Anglong Damas Council pan ni tum kachuning ri pon mangala helo ni tum Sarkari Gambura Association ahin pen pakla mangala pulo ni tum Sarkari Gambura appointment Karbi Anglong Damas Council pen si appointment long lo pot longle phelang pota ki claim pen danglok longle ka transfer pen kadok danglok sitame nitum Sarkari Gambura pen ahin pen ke pachini pon akenang sot kusindi litum paklang pon athe longle phelang sitame
kece pacoy kece jor kece lang penang an akisung ni tum sorkari gambura long atum ke pho pondo kece jor chulang thegunde chinunde ha phi pini che bhong sa jingchek sa porlo tangte sorkari gambura tum phan akisung arbak lok ti bang labang ke chokche tase ni tum bang mangkala sorkari gambura association hin pen ni tum paklang ponlo ni tum council phan sa pachini ponlo je ni tum longle phelang abang mangke compulsory mandatory binangji je ni tum sorkari gambura tum phan pachini pon vek nengji arju pon vek nei longle phelang pota klemji polotangte Nizang Karbianglong Harman Secretaries Asai Hamalong Bining net hota thang inkorat narkebarni Karlitang Rusemson Singh Tiaphan Kachikimo Asai Dengpon Pinila bangso kachikimo asailong alhui sarpo man pengpen kachitongdon Karbiango Thomas Council EM Rup Singh Teron Vice President Hetsing Rongphar Lapen Maipu OSD Sona Singh Terang bangso kachikimo ponalong arna mahirjume kaprek anim rokom pensitami ahirjume hangpipon OSD Sona Singh Terang pen Samson Singh ti akailomi sitami than pachirmi pon Karbia khayatumki khai kangthima theki pindeng sumpot pen danglok richo habi hai husitami thirthip lamputa thanpachini pon lapen school house samartuma phansitami Karlitang Samson Singh dia mohor sitami pahipon pen aning parongpon lapen puthot Karbiango Thomas Council EM Rup Singh Teron pen lamjai pona tingki non kimangji phaikuni inkora phoarni rengbonghom akumli na longsitami arjunangji athi alangli henlo ke chengsi Karbiang bongpen richolo puta thanpachini pon Dongka Mukampen di Kanto Terang Karbi Daily News. Karena teman kayak turun aku, ankan langta, metanga kam, metanga asongja kecewa, pon aku pakai langsung katiba katalon, tak rata tum katiba di, dan kaprek alang li kharjong alang si isamjin pen yang sono kedoi panta kaprek kau ani kita nam kadom tu, kata rata tum abang ta langsung metang akam ponang kok lo langsung cimo long na jitong nun kanang ta, ini bang kayak nang jitong dulu. Tidak kuat lam kia be, mampu cinta. Kalau langsung pada kata suruh lo, tapi apor kita langsung satu nang situ dulu nang jauh mampu. Kalau langsungnya pada langsung paham kucing itu lo, nang akam, ateng sih, tulai kecikmu. Samson Singh kili punon, mak posting terang li punon, mak kajian orang kili punon. Tang kita tang itu mah anok be, so asong sih kecikmu sih, jadi pada langsung paham kucing itu. Pinya birda pang kena pon si kang ton baneglo domi thakmi kurang tu